Coucou les filles, j'espère راكم bien, راكم غاية نتوما و la petite famille تاعكم، ان شاء الله تكونوا كاع ملاح. كيما كنت تشوفوا la vidéo، كيما تاني قريتو في le titre، la vidéo تاع اليوم c'est mes produits terminés, les produits اللي j'ai consommés ces derniers temps. C'est normalement هادو كاع j'ai consommé pendant l'été parce que j'ai déjà اللي يتبعوني في اليوتيوب ويتبعوني, c'est-à-dire avant, c'est-à-dire pour les anciens، يعرفوا بلي à chaque fois نكمل presque 2 3 mois, 4 mois يكملوا les produits، ندير une vidéo pour les produits terminés. وهادو normalement j'ai consommé le mois de juin حتى le mois de septembre. غادي bien sûr ماشي غادي نديتاي كاع عليهم parce que des produits اللي à chaque fois نهضر عليهم، parce que c'est des produits اللي انا نشريهم à tout le temps, tout le temps نشريهم. C'est des produits اللي انا نبغيهم ويخرجوا عليا، mais غادي beaucoup plus نديتاي على les produits اللي la première fois نستعملهم، la première fois j'utilise. Sinon les filles، اللي عجبتكم la vidéo ما تنساوش ديروا les j'aime ويقولوا في commentaire صوالح اللي نتوما تاني اللي راكم تشوفوهم في la vidéo نتوما تاني شريتوهم ولا عجبوكم نتوما تاني ولا لا. وما تنساوش les filles partager هاد la vidéo. و pour les nouvelles, la première fois يدخلوا la vidéo تاعي، la chaîne تاعي، وشافوا la vidéo هادي avant de sortir, les filles، ما تنساوش abonner à ma chaîne bien sûr et cliquer على la notification باش يجوكم toujours les, c'est-à-dire les nouveaux vidéos تاوعي à chaque fois يجيكم جديد. وهذا ما كان، ونبدا ان شاء الله معكم les produits اللي كملتهم. نبداكم les filles بهاد les gels douche, la marque سايرو. كاين vanille وكاين coco، les deux عجبوني. وانا هادو باش نقول لكم ce n'est pas la première fois نشريهم، à chaque fois نشريهم، mais نشريهم في الصيف بزاف parce que في الصيف je consomme beaucoup les gels douche, c'est-à-dire la moyenne عندي 3 fois حتى 4 fois, 3 fois نقولوا 3 fois par jour. Des fois ça m'arrive حتى 4 fois par jour, mais la moyenne c'est 3 fois par jour je prends ma douche. Et ويعجبوني parce que c'est la quantité فيهم 750 millilitres. وحاجه ثانيه مليحه، le prix n'est pas cher. هادو انا à chaque fois يكملوني نشريهم، surtout في الصيف. بالك في الايامات الاخرين ما je consomme pas beaucoup les gels douche, mais في الصيف je consomme beaucoup, alors نعاود نشريهم. و c'est marque normalement espagnole، هنايا كاتبين هنايا الصنع في اسبانيا ولا made in Spain. المهم انايا كاين plusieurs, mais انا اللي نستعملهم بزاف، اللي نشريهم à chaque fois، c'est هادو تاع vanille وتاع coco. هادو pour les gels douche. غادي نقعد لكم toujours في les gels douche. كاين تاني هذا gel douche، انا فينوس، نستعمل تاني بزاف les gels douche تاع فينوس. ماشي هذا، ماشي gelée de douche, mais les gels douche normal. هادوك تاني ملاح، les prix تاعهم تاني ماشي غاليين، 100 دينار. Mais هذا gelée de douche هذا شويه ماشي 100 دينار، normalement 200 دينار ولا plus, ça dépend تاني le magasin اللي تشري من عندك. كاين des magasins يبيعهم 220، كاين magasins يبيعهم 230. المهم انا شفتهم 200 دينار. دايرين هنا gelée de douche tropicale paradis. هذا انايا فيه 200 مليلتر. هذا انايا كملته في même pas 10 jours, c'est-à-dire باش نقول لكم بلي la quantité تكمل vite vite parce que تستعمليه بزاف. Je pense une semaine هكا وكمل لي، mais il est bien. نعاود نلقاه نعاود نشريه، عجبني بزاف. و le prix تاعه تاني ماشي غالي، 200 دينار. C'est vrai ماشي كيما الاخرين تاع 100 دينار، ils sont moins chers, même هذا 200 دينار يبان لي ماشي غالي. هذا normalement c'est le dernier في les gels douche. هذا ماشي gel douche les filles، هذا crème de douche. هاي انا crème de douche، ودايرين هنا un quart de crème hydratante, c'est-à-dire في crème hydratante. و le parfum تاعها c'est des orangettes. Les orangettes هادو هما. انا هذا c'est le deuxième flacon ولا le troisième flacon. Le premier flacon بعثت لي، parce que هادو ما شريتهمش منا les filles، هادو اختي بعثتهم لي. كاين واحد citron وكاين واحد اخر ماني عاقله، وهذا le troisième aux orangettes. عجبني بزاف، ريحته هبال. و bien sûr الا نلقاه هنا غادي نشري. Normalement راه كاين، شتاه، normalement il est disponible هنايا. Il est bien و la quantité fait 250 millilitres. و vraiment vraiment مي تغسلي بيه تشمي ديك الريحه تاع les orangettes. Même tarte au citron اللي كان عندي، مين كنت ندخل la douche نشم ريحه tarte au citron, tout simplement cake au citron. نحسب راني نغسل بال cake, cake au citron ولا tarte au citron, mais il est bien. و je pense même دوب ماشي غالي، ماشي غالي بزاف. Normalement ما يلحقش 400 دينار، 40 000. بغيت نهضر لكم على هذا le shampoing de la marque جونسون. هذا ما نعاودش نشريه les filles، ما جاش على شعر بنتي. Au contraire شعرها خسرها لها carrément. غسلت لها به ماشي بزاف، d'ailleurs هضرتي عليه déjà، ما غسلتش به بزاف، غسلت به واحد 3 ولا 4 شامبوان وما عجبنيش. وليت من نغسلها لها ولا يدير لها les nœuds، وثاني من ينشف هكا تشوفيه par exemple مش يبان هكا من ينشف ناشف، c'est-à-dire خاصها ديري له après ديري له les huiles et tout. Par contre les autres shampoings لا، les autres shampoings من شعرها ينشف يقعد شباب. Alors هذا ما نعاودش نشريه لبنتي، وانا كملته في les pinceaux تاوعي، ولا des fois mon mari مي كيما الشامبو تاعه يغسل فيه، mais انا لبنتي ما نعاودش نشريه. Maintenant غادي les filles غادي نهضر لكم على le shampoing اللي déjà حكيت لكم عليه في les dernières vidéos، قلت لكم بلي c'est un shampoing مليح، وزيد نقول لكم عليه بلي شامبوان مليح. هذا le quatrième اللي كان عندي، parce que كان عندي 4 شامبوان تاع Ultra Doux، Garnier Ultra Doux تاع pour enfants اللي كانوا عندي، ما شريتهمش منا mais كنت en France اختي شريتهم بنتي. ومين جيت ما vraiment ما لقيتهاش au début، c'est-à-dire je parle de 2019، ما كانوش كاينين vraiment، ما جبرتهمش Ultra Doux enfant. ما كنت نشوف les magasins ما نجبرش، mais الحمد لله واحد 2 mois 3 mois نشوفهم، c'est-à-dire نشوفهم partout كاينين. ودوك نوريكم انا اللي شريته، c'est presque le même، y a pas une différence، la différence غير في l'écriture، هذا en français والاخر en anglais، mais c'est le même، c'est le même. هذا اللي شريته هنا le prix تاعه باش نقول لكم شريته 500 دينار و il est le même، ما كانش différence. كيما هذا خرج على شعر بنتي هذا الثاني، و d'ailleurs غادي نقعد toujours نشري لها هذا، عجبني، il est bien، ما يديرش les nœuds في زعما sincèrement ريحه شابه تقعد في les cheveux تاع بنتك. Le prix 500 دينار quand même، يقعد لها شامبوان، يقعد لها هذا. هذوك les 4 flacons فوتت لها presque l'année، presque، راني نقول لكم presque parce que بديت نغسل لهم بيه في novembre décembre ودروك انا septembre، c'est presque une année، 4 flacons presque une année. وهذا شوفوا راني نغسل بيه مازال ما كمل، دوك bien sûr يكملي نعاود نشري، de toute façon il est disponible. بغيت نوريكم تاني هادي اللي la marque ما نعرفهاش les filles، je viens de découvrir هاد la marque، c'est un produit pour moi، un nouveau produit. D'ailleurs je suis contente parce que il n'est pas cher، parce que هذا c'est la mousse bouclante les cheveux. انا الصيف ما نكوافيش شعري les filles، vu que ندوش بزاف ما نقدرش نكوافي شعري، نحرقه، لو كان نكوافيه كل يوم نحرقه. Alors شنو ندير؟ ندير la mousse bouclante. كنت ندير واحد un certain temps، كان نجيب واحد la marque espagnole تاني ماشي غاليه، كان هذاك je parle de 6 ans ولا 7 ans avant، كانت تنباع 400 دينار، 450 دينار. Maintenant كاع غلاو وقليل تلقايها la mousse، je sais pas على ما يجيبوهاش في الصيف، قليله، vraiment قليله. وكاينه غير deux marques، Jean Louis David لقيتها، وقيت تاع je pense une autre marque، والله ماني عاقله، لقيتهم trop cher، لقيتهم حتى 2000 دينار، 1800، 1900. Quand même c'est trop cher pour moi، pour une mousse 2000 دينار quand même بزاف. Alors لقيت هادي Kérastase في la Bastille، في magasin الباستي، جايب غير deux حبات، جايبين غير deux flacons، mais قلت لها قال لي ça marche pas، ما تمشاليش. و le prix تاعها c'est 700 دينار، quand même 700 دينار. ودارت لي presque 2 mois، presque 2 mois، مع la fin تاع شريتها في juillet، مع la fin août كملت لي. Mais درت بيها، كنت ندير بيها 3 fois par semaine، نقولوا 3 fois par semaine، كنت ندير بيها 3 fois par semaine parce que ما نغسلش شعري كل يوم، نغسل 2 jours ولا نقعد 2 jours نغسل شعري. المهم قعدت لي presque 2 mois وشريتها 700 دينار، ومليحه مليحه pour les filles اللي يبغوا la mousse pour boucler les cheveux، اللي ما يبغوش يكوافوا شعرهم ويحوسوا على une marque هكا مليحه وماشي غاليه par rapport اخرين c'est 2000 دينار، 2000 et quelques. هذه le prix تاعها 700 دينار و le nom تاعها c'est Kérastase، Kérastase. و la quantité هكا باش تشوفوا، والله ما على بالي، jamais j'ai vu. هاي la quantité c'est 200 millilitres، 200 ml quand même. انا الاخرين تاني 200 ml ولقيتهم 2000 دينار وجاوني غاليين، هذه ماشي غاليه. Pour les parfums les filles، ما عادش عندي les parfums، كملوا لي، عندي غير هذا le parfum تاع mon mari The Best Monaco، وكاين autre parfum تاع بنتي دوك نوريه لكم. هذا The Best Monaco، à la base le prix تاعه normalement 1500، mais mon mari شراه moment تاع كانوا دايرين promotion، كانوا يبيعوهم 1000 دينار. Alors شرا normalement deux، هذا كملناه c'est Monaco، وكان كاين Boston، Boston مازال ما كملناه، هذا موناكو. هذا ريحته شابه، chaque fois يديره ولا ريحته شابه، يعجبني، ما كمل malheureusement. ما نقول لكم. المهم ريحتها شابه بزاف، شابه بزاف. هادي pour les filles اللي بغيت تشري un cadeau pour un homme، خوك، ton père، ما باليش انايا، un cousin، ولا بغيت تشري لها بارفان ما يكونش شباب وماشي غالي، كيما يقول لك un petit budget، c'est 1500 دينار normalement، sans promotion 1500 دينار، وحنا شريناه 1000 دينار en promotion. هذا pour le parfum تاع mon mari. درك لكم le parfum تاع بنتي. هذا pour le parfum تاع بنتي، هذا eau de parfum، la marque Bambino، هكا كاتبين Bambino. هذا il est bien pour les enfants، وحاجه تاني مليحه، il n'est pas cher. Le prix تاعه je pense maximum يكون 300 دينار ولا 250 دينار، entre 250 et 300 دينار، ماشي غالي. و la quantité fait 50 ml. هيا لا نوريها لكم، 50 ml. Mais انايا شد لي puisque كان عندها d'autres parfums، ما كنتش ندير لها غير هو، malgré que بنتي نديرها tous les jours، chaque jour ندير لها التواليت تاعها، ندير لها ال parfum tous les jours، ما عندهاش نهار ما ديش parfum، même ما تخرجش في الدار ندير لها البارفان. المهم غير باش نقول لكم il est bien، il est bien و n'est pas cher. وحاجه مليحه تاني que les parfums تاعهم يقعدوا، par rapport حنايا les parfums حنايا هادو les petites marques وشي mais les parfums يقعدولناش. Mais هي بنتي مديرها لها la journée complète تشمي في هذيك l'odeur تاع البارفان تاعها. المهم il est bien. Pour les déodorants pour hommes، بغيت نوريكم هادو les deux، Nivea Men et Rexona Men. اللي مليحه اكثر par rapport à mon mari je parle، parce que ماشي انا j'ai utilisé، c'est mon mari اللي عجبها اكثر، c'est Rexona Men. قال لي vraiment تقعد ومليحه. Par contre Nivea Men ما عجبتهاش تلتم، mais puisque شراها il fallait يكملها tout simplement. Alors les prix pour Nivea Men، دوك نقول لكم parce que ني عاقله، قال لي سقسيت له، هادي le prix تاعها c'est 400 دينار، 40000. وهادي Rexona Men 400 ثاني، 400 دينار. قال لي les deux شريتهم 400 دينار d'après lui هو، parce que انايا les prix ما نعقلش، mais هو يعقل bien على les prix. Alors هادي بالنسبه، je parle de mon mari، هادي عجبته بزاف وعاود شرا منها، mais هادي قال لي ما نعرفش نشري منها، ما عجبتهاش. Pour les déodorants les filles، le seul déodorant اللي كملته، parce que الاخرين مازال ما كملتهم، هذا le seul اللي كملته c'est هذا Lovely Dream de Venus في 200 ml. ها voilà، في 200 ml. عجبني وانا j'utilise à la place de brume، c'est-à-dire à chaque fois يكمل لي، كيما récemment كملت لي la brume تاع Victoria's Secret، كملت لي، و le temps نشري une autre brume، c'est-à-dire شري تاع فرفاشه. Avant ما نشري تاع فرفاشه، هذا كان عندي كملته، c'est-à-dire هذاك نديره هنايا généralement نكون في الدار نديره هكا، ندير هادو les déodorants تاع فينوس، ريحتهم شابه. هذا انا ريحته عجبني، ça va مليح. De toute façon les déodorants Venus كاع شابين، خفاف، جايين خفاف، ما جايينش forts، و c'est vrai ما يطولوش، mais c'est un déodorant ماشي un parfum اللي يطول لك. وقلت لكم انا نديره في بلاصه، c'est-à-dire بلاصه les brumes. و les prix تاعه normalement شريته 150 دينار، normalement 150 دينار ولا plus، mais ماشي 200 دينار، je pense pas لا 200 دينار. هذا le gel de rasage ولا mousse de rasage، la marque Gillette، كمل لي، c'est le deuxième flacon. Le premier flacon ما شريتهش، le premier flacon اختي جبته لي، و le deuxième شريته منا، je pense شريته 800 دينار ولا 700 دينار كيما هكا، مع magasin في la Bastille toujours. وهذا عجبني parce que déjà j'ai testé، c'est le deuxième. عجبني parce que فيه l'huile de lavande، c'est-à-dire ديري بيه تشمي ريحه la lavande ومين تكملي بيه. C'est على بها وليت نبغي نستعملهم هادو gel de rasage، parce que وليت من نديرهم la peau تاعي تقعد douce، تقعد تحسي ب la peau douce. غانا ندير Gillette، rasoir Gillette و gel de rasage Gillette. Le prix تاعه كيما قلت لكم les filles، باش ما ننساش، c'est entre 700 et 800 دينار. Pour mon hygiène intime les filles، كملت هاد le flacon de la marque Saforelle، c'est un gel. قعد لي 3 mois هكا، 3 mois. انا ما نغسلش tous les jours les filles، ماشي à chaque fois ندخل تواليت ولا نخرج تواليت نروح نغسل بيه، mais في la douche نغسل بيه. Il est sans parabènes, sans colorant, il est sans conservateur, c'est-à-dire il est bien. وهنايا كاتبين باللي هنايا كنت نقرب لكم باش تقروا bien: pour les peaux sensibles et irritées. وانايا عطاتهني la gynéco تاعي، c'est-à-dire مشيتاش وحدي. La gynéco تاعي من كنت suivie عندها قالت لي pas mieux que Saforelle. قالت لي غسلي ب Saforelle و elle m'a conseillé باش ما نغسلش به بزاف تاني. قالت لي même هو il fallait pas تغسلي به كل يوم. قالت لي c'est غسلي به deux fois maximum par semaine، ولا في la période تاع c'est-à-dire يكون عندك infection ولا صح، هذيك معليش تغسلي به tous les jours parce que يكون عندك infection. بصح الا كان ما عندك aucun problème ما يليقش تغسلي به كل يوم. انا هذا عجبني وغادي نعاود نشري منه parce que شريت واحد اخر وما عجبنيش، la vérité. شريت واحد و ثاني c'est marque algérienne وما عجبنيش. غادي نعاود نشري Saforelle، نعاود نولي Saforelle. Les filles، هذا c'est un gel fixateur de la marque Vivel Top. C'est pour les cheveux normaux. La quantité fait 150 ml. هذا انايا à la base ماشي انا اللي شريته، c'est mon mari اللي شراه ليه، mais انا كاع هكا واستعملته معاه وعجبني. كملنا، c'est-à-dire كملناه ensemble. هذا انا avant ما نشري la mousse، avant من نشري la mousse كنت نبغي نبوكلي les cheveux، ما كنتش نلقى la mousse. Le temps اللي شريتها كنت ندير بهذا، وثاني les sourcils تاوعي parce que كمل لي c'est-à-dire le fixateur تاع les sourcils، وهذا كنت ندير به fixateur في بلاصه les fixateurs تاعي. و il est bien، il est très bien، il est top ومليح بزاف. Le dernier produit، les filles، c'est le shampoing et l'après-shampoing de la marque Gliss. Gliss، c'est une marque تبع Schwarzkopf. هذا الشيء shampoing et après-shampoing pour les cheveux abîmés، bien sûr. شريته parce que عجبني، قعدت نقرا دايرين باللي فيه kératine. C'est un shampoing fait sérum de kératine، quel que soit shampoing et après shampoing. La vérité، c'est غسلت بيه عجبني، il est bien. Les cheveux يقعدوا، c'est-à-dire après مي تغسلي شعرك، même ما تنشفي شعرك بال sèche-cheveux، ينشفوا bien naturellement، يقعدوا bien هكا. ونعاود نشري bien sûr لقيته. و le prix تاعه، les filles، مانيش عاقله exactement، ماني عاقله باللي les deux ما لحقوليش 800 دينار، c'est-à-dire les deux ما كانش ال prix تاعهم même pas 800 دينار. المهم les filles، و la quantité تاعهم، c'est-à-dire pour le shampoing c'est 250 ml هيا là، et pour l'après-shampoing c'est toujours moins، bien sûr، c'est 200 ml. Les deux كيما قلت لكم normalement c'est maximum 800 dinars. Et les deux، ils sont faits pour les cheveux abîmés et secs. C'est-à-dire هاد la gamme pour les cheveux abîmés secs. وانا vu كان شعري كان فيه c'est-à-dire les mèches méchées ومازال abîmé، c'est-à-dire راني ندير les huiles et tout، mais مازال شويه abîmé، راني toujours نغسل ب les shampoings pour les cheveux abîmés و les shampoings اللي فيهم ال kératine، pour un genre un shampoing et un soin. Le plus important qu'ils sont bien، quel que soit le shampoing et l'après-shampoing. C'est bon les filles، هنا تكون كملت la vidéo تاعنا، وان شاء الله تكون عجبتكم. وكما قلت لكم au début، les filles، pour les filles اللي déjà utilisé les produits، يقولوا لي في ال commentaire هما تاني est-ce que عجبوهم les produits ولا ما عجبوهمش، وقولوا لي est-ce que تاني les prix، est-ce que c'est les mêmes prix كيما انا شريتهم. وهذا ما كان les filles. وتاني pour les filles اللي مازال ما دخلوش عندي في انستغرام، نقول مرحبا بكم عندي في انستغرام، abonnez à mon compte انستغرام اللي هو ديجا ديجا دي زد، هكا pour تاني باش تبعوني tous les jours de près. اللي بغات تتبعني tous les jours، تشوفني وين نشري، وين نروح، وين c'est-à-dire les magasins exactement، les adresses، parce que في انستغرام je partage tous les jours في story وكاع les magasins نشري من عندهم، وكاع صوالح اللي نديرهم presque كاع نبارطاجيهم في story. وهذا ما كان les filles، ونقول لكم تهلاو في رواحكم و bye bye و à la prochaine.